Welcome ke channel. Hello, saya bikin slime. Saya sudah jadi slime-nya. Kita jam 4 gak bisa main lagi ya. Apaan sih? Kita jam 4 mau ngaji. Kita bikin. Kalian kalau mau komen, habis ini kita bikin apa lagi? Kalau sisi saya mau dibeliin, tapi cuma 2. Ada yang palsu squishy-nya dia. Tapi selalu loh guys. Kayak kalian kalau mau nonton squishy, mencet terus aja Ria Ricis. Emang Iya Ricis. tapi bukan lu WA. Iya bukan. Ntar ini kita tulisin judul. Kamu kalau mau lihat slime ini Giveaway slime squishy banyak gitu bego. Giveaway squishy. Giveaway slime. slime Yonglex, Sama yang next mulu. slime dan squishy. Iya squishy ntar besok. Kita akan besok hari Rabu kan libur. Kita akan mengunjungkan video squishy kita. Hari Jumat aja. Ntar aku mau beli squishy. Rabu. Mamaku belum pulang. Orang aku mau belinya di mall. Mama kamu kemana? Mama kamu di mana? Gak tahu. Lagi ngelem barang. Emang Ke jengkol, mak gue beli jengkol di kawasan. Nginep dia di kawasan, kagak pulang-pulang. Kalau nggak ada, Mana? Pergi? Mana? ini slime sangat lengket. Ya, Tadi tidak lengket. sebelum saya lengket, ini saya pakai ini. Ya ini ya, sudah jinak kak. Buat makan. Slime-nya langsung minyak kayak gigi. Nah ada yang ini. Nyaman ya? Kayak enggak. Bapak lu udah. Yang bapak lu udah. Iya. Kadang bengkok. Adalah slime-nya berat sekali. Tangga squishy yang lebih 100 ribuan. Saya nanti mau beli yang 100.000. Aku beneran kata mamaku Emang 100.000 gocap kan. di pelunas saja slow. Udah Tapi- pelumpung. Tapi lebih slow banget. Apaan tai ledik gocap aja beli. Tolong beli di pelunas ke bego. Gigi KW anjir KWK. Yang lem gigi buat gue aja. Apa? Slime gigi. Kita akan ntar sore mandi slime. mandi slime gigi. Boleh mandi pakai bak nggak? Bakal boleh Boleh ya. ke slime. Iya jangan bego. Kita masukin YouTube. Tapi gua kalau mandi gua mandi sendiri. Hey guys, welcome back channel. Saya lagi mandi. Ntar saya slime lagi. Saya mandi di bak. Kalau enggak kolam berenang. Saya ada di rumah kolam berenang. Guys, kita tuh pengen tuh berenang di mana namanya? Di AS Ya, Agung Patah. Guys, tuh, punya ide patah. Yuk kita usap ya guys pakai inian. Oh, Woi guys, sendok saya patah guys. Betul belakang. oh ini. Gus apaan sih? Habis nih. Jan, tidak apa-apa, tidak. Dan warnet yuk. Apa? Wah, nggak boleh. Besok ke main warnet yuk. Berdua. Iya yuk. Sama Jian bego. Ada Kinjian. Nanti gua ketemu Sandi lagi. Sandi saya. Andika mau gue goblok. Gue domelin, ntar gue dibilangin guru. Lo tahu guru gue kayak gimana? Galak. Sangat. Galak guru kamu. Guru siapa yang galak? Guru kelas 6. Guru siapa kelas 1 galak? 2. A. Miss Tias. B. Miss Rifa. C.
Bu Siti tua. Apa? Ya ini di tangan saya lengket banget lah. Aku sambil tidur aku ngantuk. Soalnya aku nggak boleh tidur siang. Aku nggak boleh tidur siang ya guys. Aku tadi soalnya habis main warnet dari jam 6 sampai jam 8 jam segini. Tapi ya Kan ye. guys, kayaknya kita mau bikin kamu tuh nih saya kan nonton nih. Kamu nonton aja video Ria Ricis giveaway squishy terbanyak. Nonton aja ya guys. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salah guys, aku malah ngejawabin sendiri. Habisan sih guys, nggak mau sekali jawabin aku. Guys, temen aku lagi cuci tangan, jorok dia. Di kolam berenang ya, Bi? Di kolam berenang kira cuci tangan. Di kolam berenang cuci tangannya. Ya, ini sih nggak kecil kolam berenang bak yang buat anak bayi ya guys. Bau banget guys, belum dicuci. Guys, ini guys, kita masukin tisu guys. Tisu guys. Tisu biar gak lengket. Ih, enak banget ya. Soalnya ini enak Wi. Enak. Allah. Selesai bukan cek. Kantor gue beresin. Bukain Bukan selain. guys, ini banyak banget. Temen aku lagi naruh selam di kulkas. Soalnya tuh aku tuh punya squishy, tapi yang slow banget ya guys. Ya lumayan slow lah. Aku belinya di Ambal, kadang-kadang di apa namanya pasar pas begitu. Kalau ikan dicuci tangannya. Kolam lautan. Hanya kolam susah. Anjang. Guys, aku ditabok. Sisi lah. Anjir, kerengkai. Iya. Kayaknya kita udahan dulu ya guys. Dadah. Dadah, assalamualaikum.